Peringatan Nyepi kembali digelar pemerintah Kabupaten Gianyar yang tahun ini bertempat di Wantilan Pura Desa Puseh, Desa Pakraman Ganggange Canggi, Desa Batuan Kaler, Kecamatan Sukawati. Melalui Dharma Santi Tahun Baru Saka 1938, diharapkan semakin mempererat rasa menyama braya, segilik seguluk, seglungglung, sebayantaka. Om Swastiastu. Dharma Santi Nyepi Tahun Baru Saka 1938 ini di antaranya dihadiri jajaran pejabat pemerintah dan pemuka agama. Sulinggih Ida Pandita Empu Buddha Putra Kanda Daksa Manuaba dari Griya Calung mengungkapkan, melalui pelaksanaan Dharma Santi Tahun Baru Saka 1938, seluruh umat memperoleh kebahagiaan dan manfaat karena telah menjalankan Catur Brata Penyepian dengan baik. Catur Brata Penyepian terdiri dari amati geni atau tidak menyalakan api dan sumber cahaya lain, amati karya atau tidak bekerja, amati lelungan atau tidak bepergian, dan amati lelanguan atau tidak berfoya-foya dan menikmati hiburan. Ida Pandita Empu Buddha Putra Kanda Daksa Manuaba menambahkan, Dharma Santi merupakan kegiatan yang hendaknya rutin dilaksanakan karena mengandung nilai-nilai positif untuk mengetahui proses dan makna Catur Brata Penyepian. Wénten sané kapinih utama titiang saking sulinggih umat. Gargita pisan tur maning nguningayang angayu bagia taler ring Palungguh Bupati Murdaning Jagat Gianyar, ring lembaga-lembaga terkait se-Kabupaten Gianyar. Duaning sampun sida ngaturang bakti rasa punia ring sulinggih, ring pamangku, ring prajuru sareng sami ring se-Kabupaten Gianyar. Niki gumanti sida antuk wantah ngaturang suksmaning manah saking sulinggih. Tur maning kaping kalih, beliau Palungguh Bupati Murdaning Jagat sangat-sangat gumanti, napi wastané gumanti sangat-sangat adil, sangat-sangat ngetis, atis manah sulinggih duwé sampun rasa ngayu bagia sampun itu. Sementara Asisten Administrasi Pemerintahan dan Kesra Setda Kabupaten Gianyar, Cokorda Gede Agusnawa yang mewakili Bupati Gianyar berharap pelaksanaan Dharma Santi Nyepi ini dapat mempererat rasa menyama braya, paras paros, segilik seguluk, selulung sebayantaka menuju masyarakat Gianyar santi lan jagadhita. Masyarakat juga diharapkan tetap menjalankan tugas dan kewajiban sesuai swadharma masing-masing serta menjaga kerukunan. Hal ini penting dilakukan mengingat akhir-akhir ini sangat banyak godaan yang dapat merusak diri dan lingkungan sekitar. Dumadak sangkaning pamargin Dharma Santi puniki prasida nincapin rasa menyama braya, paras paros, segilik seguluk sebayantaka, taler mawastu jagat Gianyar santi lan jagadhita. Cokorda Gede Agusnawa mengingatkan untuk tidak lupa berdoa dan memohon perlindungan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa, agar diberikan keselamatan dan kebahagiaan. Humas Gianyar melaporkan.